Nyob zoo kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom muam phauj yawg laus. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg muaj lub npe tias ob niam txiv tsis muaj me nyuam, es ntuj los los nag poob ib tug me nyuam aub los rau ob niam txiv tau tu. Yog li ntawd zaj dab neeg no twb tau ntev ntev, tau ob peb tiam neej no los lawm. Zaj dab neeg no yog kuv pog qhia rau kuv xwb nawb cov phooj ywg nawb, es kuv lam muab hais rau peb tau mloog laug caij laug nyoog tej lub sij hawm es yus nkees nkees nyob hauv tsev tej ho tau muab coj los mloog nawb. Yog li ntawd, ob niam txiv ntawd hu ua Ntsuab Tooj. Ob niam txiv ntawd tsis muaj me tub me nyuam li, twb laus laus, a nyuj twb yog kuj tsis tau laus npaum cas thiab, a nyuj kuj yog muaj li 40 tawm xyoo lawm tsis muaj tub muaj ki. Ces ob tug nyob nyob muaj ib hnub lub ntuj txawm los ib kob nag loj loj tag ua cas hnov ib tug me nyuam aub quaj quaj pem qaum tsev tuaj. Ua cas tus niam Ntsuab Tooj tias, Koj txiv, koj tsis mus xyuas seb ua cas muaj ib tug me nyuam aub quaj quaj tas li pem qaum tsev tuaj. Ces Ntsuab Tooj thiaj mus xyuas, mus txog ces pom ib tug me nyuam aub zoo nkauj ntxim hlub nyob pem qaum tsev. Yog li ntawd ob niam txiv ntawd thiaj tau muab tus me nyuam aub ntawd khaws coj los tu. Tu tu tus me nyuam aub ntawd loj, ces tus me nyuam aub ntawd loj ces qhia qhia lus rau tus me nyuam aub cia li txawj hais lus thiab. Ces nyob ntev mus ntev tuaj ces tus me nyuam aub txawm taij nws niam thiab nws txiv uas Ntsuab Tooj ntawd hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv twb, neb twb tu tau kuv loj loj li no lawm, kuv xav yuav poj niam, neb coj kuv mus yuav poj niam, tab sis kuv xav yuav no phauj thiab yawg laus nkawd tus me ntxhais nkauj ntxawm xwb. Nws niam thiab nws txiv txawm tias, Me tub, koj los koj yog niag me nyuam aub xwb, tes taw los tes taw aub, qhov ncauj los qhov ncauj aub xwb, es koj yuav ua cas mus yuav tau phauj thiab yawg laus nkawd tus me ntxhais nkauj ntxawm, nkawd yeej tsis kam rau koj li. Ces tus me nyuam aub tias, Kuv niam thiab kuv txiv, yog li ntawd tseem kam thiab tsis kam los neb yuav tsum coj kom tau kuv mus hais ib zaug, yog lawv tsis kam ces kuv mam ua ib siab. Nws niam thiab nws txiv txawm coj nws mus hais phauj thiab yawg laus tus me ntxhais nkauj ntxawm ces mus txog ces mus hais ces nws phauj thiab yawg laus tus ntxhais nkauj ntxawm tsis kam yuav lauj. Ces cem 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 me nyuam aub, phauj thiab yawg laus los cem cem hais tias, Koj niag me nyuam aub, koj niag me nyuam aub tes taw los tes taw aub, noj mov los noj mov hauv tais npua, twb tsis muaj tes muaj taw, yuav los ua nrog rau kuv ua ib yim neej, yuav los ua teb ua mov noj. Kuv tsis yuav koj niag me nyuam aub zoo li koj, kom txhob tuaj hais lawm. Ces me nyuam aub quaj quaj, me nyuam aub thov thov ces no phauj thiab yawg laus txawm tias, Niag me nyuam aub zoo li koj xwb, yog koj yuav yuav kom tau tus ntxhais mas kaj ntug tag kis koj mus luaj kom tau peb rooj peb hav teb rau kuv, mas kuv thiaj li pub kuv tus me ntxawm yuav koj. Me nyuam aub tias, Ua li los ua li, nyias nco nyias lus na. Ces kaj ntug tag kis ces me nyuam aub nqa tib rab nyuag txuas npub npub pais lawm lauj. Ces me nyuam aub niam me nyuam aub txiv quaj quaj hais tias, Ua cas me tub koj yog niag me nyuam aub xwb, koj yuav mus twv phauj thiab yawg laus li koj? Ib sab tes koj twb tsis muaj, ib sab taw twb tsis muaj, koj yuav luaj tau teb li cas? Ces nws tias, Kuv niam thiab kuv txiv tau hais rau kuv phauj thiab yawg laus lawm ces kuv yeej yuav ua kom tau li kuv lub siab los yog kuv lo lus cog tseg rau phauj thiab yawg laus. Ces me nyuam aub tias, No yog kuv mus luaj teb lawm no ces no ntxawm xa mov tuaj kuv noj na. Tiam sis mas ntxawm tuaj txog ces ntxawm tuaj txog puag pem roob pem ces ntxawm txhob tuaj nram kuv es kuv hu ces kuv mam li los nqa mov ntxawm noj xwb. Hais li ntawd ces phauj yawg laus tias, Ua li no mas kuv mam tso kuv tus me ntxawm no xa zaub xa mov tuaj koj noj. Me nyuam aub pais ces tag kis ces ntxawm hais tib tag niag qhauv ev lub rau lub kawm ev pais lauj. Ev ev mus txog puag pem luag teb ces puag pem hauv roob ces hu hu me nyuam aub, kom me nyuam aub los nqa mov noj no ces me nyuam aub mam teb tias, Tso puag pem koj, kuv mam los nqa. Ntxawm los lawm tsev muab mov tso pem xwb ces me nyuam aub mam li mus nqa txog pov tseg xwb. Tiam sis mas tus me nyuam aub no yog me nyuam tub huab tais qaum ntuj xwb tus me nyuam aub ntawd. Ces kaj ntug rov qab tag kis npaj thiab ob ces ntxawm xauj rov qab ev mov mus rau me nyuam aub noj, xa mov mus txog ces cas mus txog pem roob los ces no cas pheej hnov luaj teb ntov ntoo vig vag vag, ntsia teb twb vau tag ib tog zoov tuaj mus ces ntxawm mas tias, Npab, me nyuam aub no ua cas luaj teb ntov ntoo vau vig vag vag, tam sim luaj teb tav ntoo tag ntawd kuv sim mus xauj saib zoo li cas. Ntxawm maj mam nyas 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 mus txog mus xauj na, ntuj, pais txog xauj me nyuam aub ces zaum tib lub rooj ntaub rooj ntawv rooj nom rooj tswv rooj kub mas daj rhuv, ris tsho zoo li zoo, zoo nraug li zoo nraug, sau ntawv kawv ko xwb ho tub mab tub qhe ces luaj teb ntov ntoo ntws vig vig vag vag lawm, teb luaj twb yuav tau peb roob peb hav lauj. Ces ntxawm tawm plaws los ces ntxawm tias, Me nyuam aub, yog koj xwb sav, es koj txia tau ua neeg lawm koj yuav zoo nraug tas npaum koj thiab no ces kuv yuav koj xwb lauj. Me nyuam aub tias, Kuv tsis tau kam yuav, kuv tseem yuav luaj teb rau koj niam koj txiv tso. Kuv twb hais tias koj xa zaub xa mov tuaj kuv noj, koj nyob pem hu kuv mam los xwb, cas koj tuaj tsis nram no? Ces ntxawm tias, Twb yog kuv nyob tuaj txog pem kuv hnov luaj teb nrov vij vij vaj vaj ntoo npau ntsoog qees thiaj tuaj xauj xwb me nyuam aub. Khawm nkaus me nyuam aub ces me nyuam aub tias, Koj txhob ua no tsam koj niam koj txiv tuaj pom ces koj niam koj txiv cem cem koj rov qab mus tsev, mus txog koj txhob qhia koj niam koj txiv lawv li na. Ntxawm tias, Aw, ua li. Ces ntxawm rov qab los tsev lawm. Rov qab los txog tsev ces kaj ntug tag kis thib peb lauj, ntxawm mus tua qaib ua zoo zoo vom kheej ntxim kua txob ntxim roj ntxim ntsev, qhwv zoo zoo nplooj tsawb tib si lauj. Ces ntxawm niam ntxawm txiv tias, Me ntxhais, ua cas hnub no koj ho yuav tua qaib mus rau me nyuam aub noj, koj yuav ho ntim zoo npaum koj? Ces no nws niam nws txiv tias, ntxawm tias, Niam thiab txiv, ho cem cem luag, luag yog tub nom tub tswv tub huab tais xwb os, luag sau ntawv mas rooj daj rhuv rooj nyiaj rooj kub xwb os, tub mab tub qhe mas coob li coob os, neb tsis ntseeg sim nrog kuv mus saib seb twb luaj neb daim teb yuav tas. Nws niam thiab nws txiv tias, Yog li peb sim mus xyuas soj. Thiaj nrog ntxawm pais, pab niag mus ces mus txog ces pab niag twb luaj teb tag tshuav me me xwb lauj. Ces pab niag maj mam nyas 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 mus txog ces tawm plaws ces tub me nyuam aub ces zaum tib lub rooj daj rhuv rooj nom rooj tswv rooj kub xwb ces ris tsho daj rhuv xwb lauj, zoo nraug li zoo nraug. Tub mab tub qhe tab tom los ntsoog qees coob li coob ces me nyuam aub tias, Phauj thiab yawg laus neb tuaj dab tsi? Twb tias kom ntxawm xa mov tuaj kuv noj, ntxawm txhob tuaj nram no ces ntxawm tuaj dab tsi? Ces phauj thiab yawg laus hais tias, Me nyuam aub, me tub me nyuam aub, koj yuav kuv tus me ntxawm los hnub no koj luaj teb tag ces kuv yuav muab tus me ntxawm rau koj no. Ces me nyuam aub tias, Phauj thiab yawg laus, kuv tsis yuav na, kuv los ua neb tub ib zaug ces kuv luaj daim teb no rau phauj thiab neb ua pub rau neb ua dawb xwb. Ntxawm, kuv tsis yuav lawm, ntxawm cem cem kuv tsis tas ntawd los neb ua niam ua txiv los neb cem cem kuv tias kuv yog me nyuam aub xwb, noj mov los noj mov tes npuas xwb, tsis muaj tes taw yuav ua tau ib yim neej nrog luag, yog kuv tsis yuav ntxawm lawm es kuv luaj daim teb no pub rau phauj thiab yawg laus neb. Hais ntawd ces ntxawm quaj quaj lauj. Ces ntxawm Ntxawm khawm rawv me nyuam aub xwb ces me nyuam aub los tsev ces Ntxawm khawm rawv me nyuam aub los txog tom me nyuam aub niam me nyuam aub txiv ces me nyuam aub tias, me nyuam aub niam thiab me nyuam aub txiv tias, Ua cas me tub koj luaj teb puas tau tas? Me nyuam aub tias, Niam thiab txiv, kuv luaj tas los, thib no ces kuv luaj tau ib daim teb tso tseg rau phauj thiab yawg laus lawm ces peb yuav pais puag saum qaum ntuj na, kuv yuav coj peb mus saum qaum ntuj. Ces Ntxawm tsis kam lawm ces Ntxawm niam Ntxawm txiv, me nyuam aub niam me nyuam aub txiv hais tias, Me tub, ua cas koj coj peb mus puag saud, yuav mus li cas thiaj tau? Me nyuam aub tias, Tsis txhawj li os kuv niam thiab kuv txiv, kuv mus ces yeej tau xwb. Neb muab taub hau ntsaws los rau kuv qhov tso no ces kuv coj peb pais. Ces Ntxawm tsis kam li, Ntxawm yuav kom coj Ntxawm ua ntej xwb no ces me nyuam aub tias, me nyuam aub coj me nyuam aub txiv tso. Ntxawm tias, Tsam koj dag xwb koj tsis los lawm. Me nyuam aub tias, Tseem tshuav kuv niam, kuv tseem los tos kuv niam dua. Me nyuam aub txiv cev kiag taub hau rau me nyuam aub qhov tso ces ploj ntais puag saum ntuj tib pliag li 10 nas this xwb twb rov qab ya ti nkaus los txog ces me nyuam aub tias, Pais lauj niam lauj. Ntxawm tsis kam li, Ntxawm npaum li cas los Ntxawm yuav yuav me nyuam aub xwb ces me nyuam aub ua tsis tau li cas li. Me nyuam aub tias, Koj nyob twj ywm kuv tos kuv niam mus kuv mam rov qab los tos koj los me nyuam aub tsis kam li, Ntxawm tsis kam li ces ua ua ces me nyuam aub thiaj tias, Ntxawm, koj tsis kam los no koj yuav nrog kuv mus xwb los kuv mam li coj koj mus. Ho yog zoo li tas li qhov koj niam thiab koj txiv thiab koj thaum ntawd nej cem cem kuv tias yog me nyuam aub ruam me nyuam aub noj mov hauv tais npua xwb mas kuv yeej tsis kam yuav koj li, tab sis koj tsis kam li ces yuav los lam yuav. No ces Ntxawm tsij kiag taub hau rau me nyuam aub qhov tso ces ya plaws puag saum qaum ntuj ces tshuav phauj thiab yawg laus lawv nyob. Ces tib pliag me nyuam aub rov qab los txog ntua ces nws niam tsij kiag taub hau rau me nyuam aub qhov tso ces me nyuam aub ya plaws puag saum ntuj lauj, ces tshuav phauj thiab yawg laus lawv nyob xwb. Ces zaj dab neeg no kuj tsis tau tas thiab na, tab sis kuv nyuam qhuav xyaum pib hais xwb ces kuv muab hais los ntu ib los tso tseg no. Tag kaj ntug tag kis los yog lwm niaj lwm zaus muaj sij hawm kuv mam rov qab los hais zaj dab neeg no txuas ntxiv rau peb tej niam tej txiv los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog nawb. Sawv daws nyob zoo, yog leej twg nyiam thiab txaus siab no pab nias taub teg rau kuv thiab nawb.